Hai, halo, selamat siang. Sekarang saya berada di Tol Bawen, Ungaran, di daerah Semarang. Nah, ini membawa botol Handy Rich Hydrogen Water. Lihat, mudah sekali bukan? Nih, coba di zoom. Nah, Rich Hydrogen Water sangat masif masuk ke dalam infusan air ini. Hanya hidrogen murni yang akan kita peroleh di dalamnya. Beda dengan botol biasanya. Di sini air hidrogen akan meregenerasi sel tubuh kita menjadi lebih sehat kembali. Sangat mudah, portable, bisa dibawa kemana saja.